Andri. Norbert. Meeskond. See on pigem nagu gäng. Okei. Okay. No. Gäng 2. Ja, gäng 2 ja. Jätk 2014 Crew. Detsembril ilmunud gäng 1. Mm-hmm. Väga üllatav ilmumine minu arvates. Sa mõtled nüüd, mis osas? Nagu esimene. Ei olnud just ju kõige parem. Tead, esimesel oli oma sajas oma koht. Mm-hmm. Ses mõttes, et ta ei olnud hea mäng, aga ta ei olnud ka halb mäng. Ja tänu sellele tekis sellele mängule siuke kindel järgijaskond, kes tegelikult seda mängisid päris pikalt. Näiteks Leveli seltskonnas on noormees nimega Margus, kes on gäng ühte mänginud väga palju. Aga gäng kahega nüüd nad on proovinud siis midagi utua. Ma ei tea, ma kahjuks selle esimese osa mänginud. Ma oskaks öelda, aga pisut vist uuend siin tundus küll, et nüüd on kohe alguses saadavad osad asjad, mis ei olnud nagu, mis tuli sinna mängu alles hiljem lisades juurde, et mul ei nüüd see stakki kuidagi nii, nüüd on korralik, et hästi lahendel see kaardisüsteem, see on ilmselt samasugune, et saad väga palju nagu sisse suumida. Eks siis see on ka gäng ühele sarnaselt, eks siis, et meil on terve Ameerika Ühendriikide kaart avatud. Et mis minu mõttes nüüd gäng ühe puhul oligi kõige lahedam, et sa saad sõita nii palju, kui sa tahad ja lihtsalt, et see Ühendriigid ise juba oma olemuselt niivõrd vaheldust pakub ja minu mõttes Ubisoft esimese The Crewga saavutas väga mõnusa tasakaalu nende vahemaade vahel. Ma küll ei mäleta täpselt, kui palju võttis aega, kui seda siit ühes kaardi otsas teise sõita. Võimalik, et ma olen GTA aga segamine, aga ta oli kuskil 40 minutit. Ta pidi päris suur olema, ma ka nagu on kuulnud, et hästi pikk, et siin samamoodi, et kaart on hästi suur, aga nagu siin fast travel, et me streamist arutasime, et tegelikult siin võiks olla see, et sa pead sõitma ühest sõidust teiseni. See kõlab nagu mingisugune tollakas MMORPG, kus on nagu pead käima ühes koos teiseni. Nagu, see on nagu nii ja naa, sest et nagu siin on vaata see, et sa nagu niigi sõidad need masinatega. Ja minu arust nagu see, need vahemad tegelikult ei ole nii suured, et isenest nagu olekski see, et sa nagu hakkad ühes otsast ja siis lähed näiteks checkpointina, lähed teise kohta nüüd ja nagu keskel, ma kaardi keskel, mis on üks sõit ja siis lähed nagu teisele poole, sest saad need põhimõtteliselt edasi tagasi mõjutas või kaart sõita, et selle käigus nagu avastab maailma ka. Millel võiks olla hästi suur rõhk, aga nüüd nagu siit pisut nagu sellest negatiivses poolest siis rääkides ka, et selle maailmale kahjuks just ei ole pandud nii suurt rõhku, vähemalt siis tekstuuriliste lahendustega, et kohati mängu vaadates nagu näiteks ilusad puud vasakul on näha, et need on mitmest erinevast sellisest layerist kokku pandud ja tehtud sellise ristamine. Ja see on üpriski suke 2010-12-ish. No, pigem see juba meenutab sellest PlayStation 2 aega. No või isegi nii hullu põhimõtteliselt, jah. Vaadates need puid, sa mäletan Gran Turismo 2, see nägid puud paremad välja. Täpselt. Et nagu 2018, palun, nagu tahaks saada vastavat graafikat, eriti veel mängule, kus noh, ütleme nii, et graafika võiks mängida hästi suurt rolli enne. Sa unustad praegu ühe kõige suurema erinevuse gäng ühega võrreldes. Nii? Meil on siin paadid ja meil on siin lennukid. Kui gäng ühes olid algselt loomulikult autod, siis uuendusena tooti sinna mootorrattad, siis seekord on nii-öelda gängiliikmed pandud ka lennukite ja paatide rooli. Lennukite puhul siis vist kangi või kuidas sa ütled selle kohta? Kangi, jah. Punt, ma ei tea, tegelikult, et hästi, üks asi on mulle tohutav meeldub, et see sisustus on hästi tehtud. Ma ei ole küll lennukiga proovinud, sest sõitles sellega hästi, hästi halb. Sa mõtled siis see esimese isikuvaates on päris ilus, aga nagu näha, siis väga raske on sõita sellega. See on minu mõelest sellest arcade mängude kõige suurem probleem, et neil on küll see nii-öelda kohustuslik POV vaade olemas, aga ta ei anna midagi juurde, vaid ta pigem võtab ära seda asja, sest et arcade mängud, nagu The Crew kindlasti on, ei ole kohandatud sellise vaate jaoks. Põhimõtteliselt küll, jah.
et see nagu välimused nende ilu poolest on nagu õnnestunud, aga kasutajasõbralikuse poolest mitte väga. Mm-hmm. Kuidas siin mängus lennukiga sõitan? Sest et ma olen beetat mänginud. Mm-hmm. Mulle beeta puhul meeldis ainult üks asi. See oli see moment, kus sul oli nii-öelda üks sõit, mis koosnes nii autosõidust lennukiga kui ka paadisõidust ja siis kuidas nii-öelda nende erinevate sõitude vahel maailm inceptionilikult muutus. Yeah, yeah. See oli tuus. Et sa hüppasid ala õhku vahetus paadi peale, et maandusid vette paadiga ja see asi. Ja ma mõtlen see, kuidas see maailm nagu, vaata, kallutas ju ka ennast. Ma ei tea, kas siin oli või oli see ainult beetas. Ma ei pannud tähele küll. Et see on see extreme series on see, kus sa sõidad kolme erineva asjaga. Proovime seda. Et siin saab just vaadata. Et see on see, mis koosab. Jah, see oli tõesti üks jumala lahe feature, et sa nagu ta poole hüppe pealt või siis poole sõidu poolt järsku muutma asin ära. Mm, aga... Võtan ajakirjanik raskusastme loomulikult. Loomulikult, muuga hakkama saab põhimõtteliselt sa võid. Mis ma nüüd tegin? Sa läksid tagasi, saaks võin lihtsalt... Ei, kõik on õige. Tuleb väikene tutustav. Video on jäelda. Nagu näitame sain enne pähe, sest see mäng tegelikult ei ole kus juures väga kerge. Mis on nagu huvitav. Või siis mul lihtsalt võibolla halb paat. Ei ole jõudnud väga uuend. See võib ka selle mängu, antud stiilis mängude see põhilise halb aspekt, et sul see grindimisfaktor on nii suur lihtsalt. Et selle jaoks, et sul teatud asju läbi teha, sa pead olema kindlasti mänginud teatud aeg. Et sul ei ole vahet, kui hea sa tegelikult oled. Selle ilus auto me valmistasime kui streamis. Väga klassikuline see politseiauto, mille on väga koledad väljad alla pandud. Sa nüüd pead rääkima, sest et mina ei suuda kahta asja korraga teha. No selge. Ühesõnaga, see auto peaks nüüd väga põhja tuunitada, nii et ma usun, et sellega sul väga raskus ei tohiks olla. Aga siis kohe, kui ma paadi juurt paadi nii juon, siis on nagu läbi, jah? Jaa, sest nagu paat on meil üsna kehk, me ei ole seda juunud veel tuunida. Tegelikult selle mängul on nagu ka häid külgi, näiteks autodes customization tuunimine on üpriski hea, et nagu vedas. Et see on nagu siin mängus hästi tehtud, et siin hästi palju valikuid. Millega ta nitub põneb? X-iga. Aaaa. Et nagu ma aru sain, siis võrreldes nagu beetaga on ka tegelikult siin hästi palju muudetud. Et tundub parema. Mis mõttes ma ei saa siit läbi sõita? Jah. Mängu suur viga, sa ei saa põhimõtteliselt üheskis puust läbi sõita. See on puhas laiskus arendajate poolt. 2018 open world mäng, kus ei saa autoga puust läbi sõita. Nagu tekitab küsimusi. Et siin on see faktor ka loomulikult sisse pandud, et kui sa jääd liiga kaugele, siis mingi hetk botid siis jäävad aeglasemaks, ehk siis sa jõud järgi, et sellepärast ei pea muretsema. Ta küll nagu peaks olema suur online võimalus on olemas, aga reaalselt on see, et sa näed võibolla ühte kahte inimest nendes nii-öelda lobides ja nagu nendega reaalselt vähemalt teistes nüüd on tundus, et mingit viisi suhtlemist väga ei saa või nagu on ilmselt veidike halb teha. Eks siis see, kuidas Ubisoft seda välja reklaamid on kui avatud maailmaga sotsiaalsele aspektile orienteeritud mootorspordi mäng, siis, siis tegelikkuses on see ikkagist tühja üksluine nagu aasta 2018 Second Life serveris. Põhimõtteliselt. Tegelikult kui võtta seda sotsiaalmeedia nii-öelda mängu, siis selles võttes on neil õigus, et see mäng põhineb sotsiaalmeedial, ehk siis kui palju punkte, kui palju followeri sul on nii-öelda, et sa saad nagu feimi. Kõik uued asjad töötavad feimi peal ja siit oligi näha seda, et tagasi seda muutumist siis autost. Aga siin ei olnud seda muutumist niimoodi nagu beetas oli. Beetas sul, oled näinud filmi Inception? Võimalik. Et Inceptionis on see, et kuidas sul nii-öelda nagu maa ja maapind saavad kokku, ehk siis sul horisont pöörab ennast ülesse. Okay. Ja siis seal oli kasutatud täpselt sama efekti, mis seal on mingi oh, lahe, ma ainult selle pärast olen nõus seda mängu mängima. Ja kui siin seda ei ole, siis nagu
siis ma ei ole nõus seda mängu mängima enam. Äkki see osutati keeruliseks arendajatele ja nad otsustasid seda droppida. Või siis see oli nii katkine, et peale beetat otsustas, et seda droppida. Et noh, selle mängul on kahjuks hetkeseisuga mina leian, et rohkem miinuskülgi plusse. Nad oleks saanud... Kas ma saan uuesti alustada seda kõike? Jah. Mina mängin tagasi korra. Ja nüüd hoia kolm nurka peal. Nii, hoian peal. Nii, retre. Hoia peal. Issand, see mäng on tehiselikult pikemaks tehtud ainuksi sellepärast, et ma pean asju peal hoidma. Õudne. Küll, jah. Okei, ta juhitavus võrreldes teiste arkaadio mängudega on ikka hoopis teistmoodi. Või siis asja on lihtsalt selles sinu Mustangi tuunimus äkki? Mis võttes sulle sobib meie politsi auto? Ta on siuke uimane, nagu tankiga sõidaks, no. Ja siis võtta hõnge, jah. Ei, mine nüüd ära siit eest. Mina ei valinud Mustangi, mina tahtsin võtta mingi see tuuner või Masta või midagi, aga Margus oli Mustang. Nii et seepärast meil on Mustang. Kas Margusel on midagi kompenseerida või? Ma ei tea, juhu siis. Hetkel neid... Jah. Jah. Margus, jätta meile kommentaar. Mida sul kompenseerida? Aga väga ilusad väljad. Nagu Cheeksaw. Ei, sellega sa tegelikult ei tohiks esianes mingit probleeme olla, ta peaks üle kiire olema. Jaa, aga ma arvan, et probleeme mul on juhitavusega. Ilmselt pakkunud asja nii kasutajas, mitte autos, et ma süüdistasin meie fantastilist autot. Jah, sest et kasutaja, mitte kasutaja mugavus. Jah, täpselt. Ei, tegelikult ta on selline pisut harjumist vaja mäng. Et siin on väga teissugune võrreldes... Noh, võrreldes nagu teiste ralli mängida. Jah. Et tal on nagu, ta on selline väga arikaadi kõik, siis ta ei ole selline... Ta ei toitu väga nii-öelda realistlikule sõidustiilile. Eks siis tal elab mingisuguses oma universumis, me eelmine kord sõitsin ka siin kurvis välja. Mitte nii hullud. Aga... Et selles suhtes... Ma eeldan, et sellega läheb samamoodi nagu Crew 1-ga. Et ta alguses on siuke väga puine kehv, siukene. Aga arendajad ilmselt mingi hetk suudavad selle, noh, kuidagi nii ülestust jälle, et see on nagu okei mäng. Eks siis selle mängitavus ilmselt on tundunud parem kuskil paari kuu pärast. Aga ma nagu ei saa sellest praktikast aru, miks seda tehakse, sest tavaliselt öeldakse, et sul mängu kõige suurem kasum ikkagi teenitakse avanädala vahetusel. Jah, saa oleb mängust, et nagu noh, võibolla kui me nüüd räägime God of Warist näiteks, see veel tõesti võib nii olla, et tal on hästi... Sa just võrdlesid God of Warid ja Crew 2-ga või? Ei, ma mõtlesin, et nad on erinevad tässi žanrid, et nagu ta on singleplayerile üles ehitatud. See on nii-öelda... Oh, see isegi selle maha sõita, mille nime. Et see on nagu pigem ehitatud sellel üles, et ta on nagu massiivselt mängitud siis online mäng, ehk siis inimesed tulevad selle juurde tagasi. Ilmselt siis, kui hind läheb madalamaks ja nad on selle tundult mängitamaks teinud. Täpselt samamoodi juhtus Crew 1-ga, mis veel Ubisofti mängudest, millega juhtus nii oli... Kõik Ubisofti mängud. Põhimõtteliselt. Et ma ei tea, et see on nagu millegi pärast neile külge jäänud selline praktika ja... Nii nad praegu teevad. Päris kahju selles suhtes. See on vist äkki mingisugune prantslaste teema, kuigi ma ei tea, milline Ubisofti osakond täpselt seda mängu arendas, aga ma süüdistan selles prantslasi. Kõige parem on alati süüdistada prantslasi nagu. Et aega on selle asjaga. Paseme mängu välja ja siis vaatame. Põhimõtteliselt mulle jääb küll, et on hästi lohakalt tehtud. Et mind ennast kõige rohkem häirivad need absoluutselt kohutavad tekstuurid. Et kui sa selle sõidu lõpetad, siis ma näitan selle väga ilusid tekstuure, millele on hästi palju effortid sisse pandud. Aga see võib äkki ka, et kuna me mängime seda PlayStationi peal praegu, äkki see on mingisugune optimiseerimisteema? Ma ei usu vaevalt. Ise kui on, siis ma ei usu lihtsalt, see ei ole nagu... Nagu nii halb ei tohiks olla, kui nagu nii halb graafiku võib olla PlayStation 3 mängijad mängidel, mängudel. Et nagu... Ma leian, et siin ei tohiks seda olla. Et... Noh... Mina leian, et see on ikkagi lohakus, et ma tahaks saanud teha paremat tööd. Muidus, kui tõmbud tagasi nüüd seda sticki, siis ta läheb veel kiiremaks.
kui sa hoiad oma leht laasakat analoogis peal. Et hästi huvitav on siin see ka, et siin mängus on see, et kui sa näiteks ringidega sõidud, siis sul ei ole ringe nii-öelda läppe, ta ei loe sul läppe, vaid ta loeb ikkagi progressi protsentidena. Nagu selle asemel, et lugeid ringe. On... Et sa pead kogu aeg peast arutama. Ma ütlesin, et sa saad arutada seda teist ringi uuesti, aga ta on selline kaheti võetab, kas ta on nüüd halb või hea. Nagu, ta on selline okei. Ma lõsutasin, ta nagu parem kui ringis, sa saad teada, kui kiirem see lõpp tuleb teiselt poolt. Ta nagu selline võits veider, et nagu ringe ei ole siin selline, et nad on nagu võitsa standardist võibolla välja läinud. Et see on selline nagu huvitav faktor juurde lihtsalt. Et, aga nad oleks saanud nagu nii palju rohkem teha, et siin mängus on tegelikult hästi palju hüpekaid nagu sellest asju, mida sa sul on nagu võimalus kasutada neid, võimalus ütta kasutada, aga praegusel hetkel on see, et nende kasutamata jätmine on palju kasulikum, kui neid kasutada eriti nagu VSS, et sa pigem aegustusid maha, et kuna ma sain aru, et siin on nii-öelda fame'i kogumine või followeri kogumine, siis ideaalis see võiks toimida nii, et meil rohkem süpekaid teel, meil rohkem trikke sa teed, seda kuulsemaks sa saad. Ei tohi vette minna. Ei, sul on nagu valik teest, sa said nagu mitmest erinevast suunast minna. Aa, see on õigus avatud maailmaga, jah. Et see on, valiku vabadus. Jep, see on üks nüüd, sa lükkasid konkreetse vastas vette lihtsalt. Jah, aga... Õige. Aga selline ma olengi. See on lahe ka see, et kui linnas tead, see on isegi inimesed, aga kui sa inimeste otsa sõidad, siis on lihtsalt nagu kuidagi tekivad auto peal ja nad ei saa surma, nad ei lenda, nad lihtsalt nagu liiguvad sul auto eest ära ja need hästi äkiliselt, mis on hästi siuke huvitav vaatepilt. Kunagi oli siuke mäng nagu L.A. Noir, siis seal oli avatud maailmaga ja mitte ühtegi jalakäijat sa ei saanud alla ajada. Jah, umbes siuke sarnane efekt. Noh, kas sa lõpus viskad oma edu ära või mitte, või tähendab oma võidu võimalused. Kas sa suudad Neilil ära teha? Neil the Grass Tyson. Ilmselt mängiks seda praegult. Et nagu, siin on küll online, aga sa mängid terve aeg, mis sportidega. Et sellest see on nagu sõike pisut. Et siin on see ka, et mida rohkem sa finishioone lähemale jõuad, seda nagu kuidagi aeglasemaks hea poti, kuigi tegelikult need reaalsus suudaksid sinuga sinu järgi hoida nii-öelda. Ma olen siit liiga hea nende jaoks. Mitte jah, et ma tahaks öelda seda halba, aga aga ma tegelikult olen halba, jah. Kuule, ma vist võitsin, või? Sa isegi võitsid. Ma ei võitud, aga sa võitsid, nii et good job. Meie anime masin on see muideks. Et see sai ka kerge tuuningu endale peale. Aha. Ma arvan, et ma ei näe järgmine kord. Kui näite midagi lennukiga ka? Jah, ma lähen sinna fantastilisse lennuki menüüse. Muideks siin on gear'i kogumine nagu... kuidas öelda... See dropib maha, nagu Destinis. Jah, näe. Saad aru, siin gear. See on nagu su auto upgrade'is, sa kogud neid lened ülesse. Sa pead läbi sõitma sellest. Odav lahendus! Jah. Ses mõttes, et... mulle ei meeldi mängud, mis lahendavad mängumehaanika elemente täpselt nii, nagu mina esimesena selle peale mõeldes, mis su pähe tuleb. Et oo, Destiny on lahe mäng, seal on drop gear nagu. Jah. Ma nüüd näitan, kui palju rõhku pani Ubisoft oma tekstuuridele. Et see on see asi, millest ma olen nüüd kurikuulselt kogu aeg rääkinud. Kas see on nagu 2018 aasta mäng? Ma räägin, PlayStation 2 noh. See on absoluutselt alle igasugust arvestust minu arvutes. Et nagu isegi kui vaadata näiteks seda graafikat, siis nagu konkreetselt pikslid nagu. Et noh, oleks nagu võinud rohkem rõhku panna. Ubisoft, pingute rohkem! Me ei võta oma raha niimoodi oma taskutest välja. Et see on selline, jah. Näeme siis teeme akrobaatikat. Lennukiga on tegelikult erinevad viise. Praegu kaheks ma olin ainult akrobaatika lahti. See on nii-öelda fame'iga võimalik vasta siis lennuklikus on nagu võistlused ka, aga see on trikkide peale.
Mm. See on suht okei. Okay. Lennuki juhitavus pole minu arvates kõige parem, aga samast ei ole kõige kehvem. Kui ma see betat mängisin PC peal, siis mina ei saanud lennukiga lendamisega üldse hakkama. See oli minu jaoks nagu... Võrreldes, kui sa mängisid seda klaviatuuri peal, ma saan aru, et see mäng ei ole mõeldud klaviatuuri peal mängimiseks. Aga kui sa mängid seda klaviatuuri peal, siis need esimese hoo nupud, mis sul erinevate motoriseeritud sõiduvahendite peal on pandud, need on nagu nii erinevad, et seal ei ole nagu loogikat oma vahel. Ma saan aru, et puldi puhul sul väga sellist valikuvõimalus, kui sellist ei ole ju. Et sa saad, et nüüd ma panen selle, panen caps locki alla näiteks. Et see ongi see, et selle peal siis lennukiga tegema erinevaid trikke, luupe, mida iganes, ja siis sellest saab punkte. Now, stretch your stuff. Between lists you'll get some time to freestyle and really show what you can do. Mastering both is what aerobatics. Et see on nagu see, et Oxa Simulator 2018 nagu. Jah, aga õnneks graafik on halb, et meil ei teki seda reaalsest tunnetust. Jah, see ole nagu kõige hullem, et nagu saab hakkama. See on üks koht, kus on, tuleb kasuks see, et mängul on kehv graafika, me ei arva, et see päris on. Põhimõtteliselt küll, jah. No nii. Pead 1500 punkti saama, jah? Jah, siin tuleb kuidagi, saad virida niimoodi, mida asja. Outside loop. Et sest siin on nagu näha, et nad ei ole väga palju rõhku pannud nagu sellele. Kahjuks. Millele siis nüüd? Mängule. Mängime mängu, millele ei ole väga palju rõhku pannud. Et arvestas seda, et sellel alles oli beta, siis nagu nad asid seal ikkagi nii kiiresti nagu välja siis. Äkki neil juhtus nagu olukord, et beta mängijad oli ilmselt hästi palju. Yeah. Sest et tegelikult see on ikkagi suhteliselt oodatud mäng. Ja nad said nii palju tagasi sidet, et nad ei jõudnud läbi lugeda seda. Ja siis nad otsustavad, oh, et järelikult on hea mäng, peetat mängiti nii väga palju. Ja siis on nii, tegelikult on kohutav jama. No. Kellele sinu mõelest see mäng mõeldud on? Kui ma oleksin päris aus, siis inimestele, kellel pole väga palju raha, lihtsalt sellepärast, et... Minu arvates mäng kõlbaks ainult mängi kus free to play. Okei. Aga see on minu arvamus nagu. Aga antud olukorras see ei sobi ju neile sellepärast, et me ikkagi saame seda mängu osta 69 euro eest. Jah. Sellega ma tahtsin nagu jõuda nii-öelda video lõpus. Ma sõitsin lennukiga vastu puud. Jumala fine. Lennuk ei kukkund alla ja kõik ei tellu. Jep. Et hästi veidra see ka, ma peaksin low altitude tegema enda arust, sinna on põhimõtteliselt puude sees. Low altitude ei tule. Aitäh Ubisoft, mulle meeldib, ma saan missioonele teha, ikka veel ei ole low altitude, endiselt lendan põhimõtteliselt puude sees. No, nüüd korraks tuli. Nüüd hästi korraks tuli, kuigi ma reaalselt sõidan juba maas põhimõtteliselt. Ja ma ei jõudnud seda nüüd. Näe, aga sa said ju punktid ju täis. Ja ma sain kätte, et nagu... Ja niimoodi maandutakse lennukiga. Et otse alla, muud midagi ei ole. Okei. Okay. Siin on veel mootorates, lähme proovime sellega ära või? No lähme proovime kiiresti ära, siis me oleme kõik need erinevad valdkonnad ära näitan, aga... Mootorates on põhimõtteliselt sama, mis nagu see viimane see sits maasturiga, see cross selline. Samuti see ei ole nagu väga midagi erilist. Ta, see on selline, see on vist, kui ma mäletan õigesti, on see räige motocross vist. Jah, see on see päris nii-öelda motocross, kus sa saad backflippe, frontflippe ja kõike teha. Et kohe siin tuleb väga hea näha seda, et sa oled ruki nii-öelda. Kui nüüd võistlus algab, siis vaata nüüd seda ilusa cutscene'i. Mina oma munakiivriga, oma teksapükstiga ja T-särgiga ja siis on professionaalse crossi sõitnud. Sa oled nagu see... tänava tagumises majas elav tüüp vahesest perekonnast, kellel ei ole mitte ühtegi nagu majanduslikku edu, aga ta lihtsalt puht oskusega tuleb ja sõidab üle teistest. Kõigist lihtsalt üle. Et see on nagu backflip simulaator või siis see kukud nagu ma praegult tegin, sest see oli väga halb valik. Aga ära kukku. Ma proovin. Ja aitäh, pot. Jah, isegi mäng ütleb, et sa oled halb. Et mäng on halb. Kuna ma seda eelmikord mängis, ma tean, et see on siuke räme hea lõikekas lihtsalt.
et kui üpsidest ei lähe, siis sa saad tunduvad suurema edumaa teiste ees lihtsalt. Võtse päris halb nagu. Et nagu... tegelikult see on vähemalt keeruline, kus üldse motoratega pole üldse nii kerge sõita, kui see tundub. Aga ma tegin seda rada streamis kuskil just täpselt seda samat rada oma... viis korda vähemalt. Ikka ei saanud hakkama või? See oli sellepärast, ma tegin liibul backflip ja siis ma sain nagu hästi palju kukkumise ja ma kaotasin aega sellega tohutult palju. Aga in the end nagu see oli kõik jumala väärt seda lihtsalt. Et see ongi nagu see... backflip simulator, nagu ma ütlesin. Ja niimoodi, jääksegi. Nii kerge on, vaadake, et päriselt saab ka umbes nii kerge teha backflipi. Ja sellepärast me kõike teemegi, et ma praegu tohaks koju minnes teen ka vähemalt 8 backflipi, et nii muus jaas. See on hästi kerge, hästi kerge. Et see ongi see, et meil on tegelikult teine ring, aga nagu näha on, siis on see progression on nii-öelda 72%. Kuigi tegelikult siin on... No aga nüüd sa teed kiire matemaatika, 100% jagatud kolmeks on 33,33333. Aga see on kaks ringi lõpuni. Jah, kui tähendab lõpuni on üks ringi jäänud. Et see ongi lõpuprotsent. Jah, et just, et nüüd... Vaata, see praegu peaks viimane ring käima. Jep, nüüd käibki kohe saab läbi, sest et see... Et samuti on see, et kuna botid vahepeal võivad nagu hästi aegas olla, siis samuti vahepeal nad on hästi kiired, nagu. Et siin see hüpsi lähed, siis sa vahepeal võid väga, väga, väga valesti minna. Palju õnne! Te võitsite just selle sõidu. Jes, teist korda. Reach top 3. Kuigi ma sain hästi aga. Aga aitäh, mäng. Selline on siis Gang 2 või Bande 2 või... Team, meeskond... Crew. Punte. Punt, jah. Punt 2. Olemik on Bande vist nagu. Bande. Antonio Banderas, aga Bande nagu parim Bande üldse. Milline sealt neid sõitjatest Antonio Banderas oli? Ubisoft mõte. Mõte teile. DLC mõte. DLC Antonio Banderas. Näeme järgmine video. Tšau. Tšau.